Los sonidos de la patria. Los símbolos nacionales fueron adoptados luego que la ruptura con España se tornó inevitable. Esta técnica novedosa de componer himnos fue extendida por San Martín, a Chile, luego a Perú y pronto a la América toda. A finales de 1812, el triunvirato ordenó que se convocara a poetas y músicos que se encargaran de componer una marcha patriótica. La orden tuvo pronta repercusión y del ambiente surgieron los dos hombres que pudieron cumplirla, Vicente López y Planes y Blas Parera. La introducción instrumental tiene dos partes. Desde el quinto compás, la música nos remite a lo eclesiástico, con una devoción mística hacia los asuntos de la patria. La segunda parte procura descubrir con sonidos el fragor por las guerras de la independencia. Así, cada ejército está representado musicalmente por dos motivos contrastantes: la banda patriótica y la banda realista. Nuevamente patriótica, nuevamente bando realista. Y el festejo gana en una intensidad que va de un pianísimo a un fortísimo. Terminada esta introducción instrumental, es el momento de la intervención de las voces para dar anuncio a un grito sagrado, el grito de libertad, y triple grito, que va increyendo conforme a la importancia del anuncio. Ya fue anunciada la consigna de la Revolución Francesa, la libertad. Ahora se anuncia la segunda consigna, que es la igualdad. Escuchemos cómo esta es anunciada en música, con movimientos oscilantes. Hasta aquí el poeta y el músico pusieron en versos y en acordes el plano moral y las ideas de aquellos años. Es el momento de plasmar con esas ideas el contexto internacional, con un fuerte dramatismo, el anuncio de la nueva nación, las Provincias Unidas del Sur. A continuación de este anuncio, le siguen la respuesta de los libres del mundo: Francia, España, Estados Unidos e Inglaterra. El momento en que esperaban esa respuesta es un fragor que consume a los patriotas y está descrito con música con un oscilato. Ahora aparecen los sonidos de una marcha militar y sobre este ritmo se efectúa el juramento de un contrato social. Sean eternos los laureles que supimos conseguir. En su última estrofa renace el juramento de morir con gloria, con un fuerte fervor que nada ni nadie puede detener.